Sydbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisut tullii malinnaaffigilikkagut tassaapput G44 Qeqertarsuarminngaanneersoq aamma K33 Qaqortuminngaanneersoq. G44-p semifinalimut angunnissani qulakkeereernikuuaa. Taamaattoq uani puljemi pissangatitsissutaasinnaasumik K33 ajugaassagaluarpat unammineq naammassippat aatsaat unamminerni ingerlaqqiffiusuni qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Paasinarsiumaarpoq. Aajukua G44 arsartut imaluunniit nummer 1-imi kiatilik tassa Titu Johan Frederik Zeeb ippassaq Knud Brandtip annernerata kingorna G44 målimiittussamik nutaamik pissarsiniartariaqalernikuugami. Taamaattumik Johan Frederik Zeeb ullumikkumiit G44-mi arsaateqataassaaq. Johan Frederik siornatigut aamma G44-mi arsaqataasarpoq aammalu pissartanngorneruni peqataanikuulluni. K33 arsartussai imatut uani unamminermi inissisimaniarput. Angula Kielsen saarlerpaartaliullugu. Taamatut inissisimassallutik K33-miut uunga unamminermut pilersaaruteqarput. Uani unamminermi Jens Kleist Østergaard aqutsisuussaaq. Unammisullu tassa piareernissaat maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Tassa Sulisialuk toqartuarsinnarpoq. Unammisussat maannakkut sassareermata makitsisoqareeriarpat una unammineq aallartissinnaalissaaq. Super duper. Makitsineq naammassereeriarpat tassa unammineq aallartissinnaalertussaavoq. Jeg tænker, vi bare får lov at starte, når det er derude. Akanna Allan Vetterlein aamma G-44 anfører Nukannguaq Zeeb makitsisinneqarput. Taakkulu makitsinerat naammassereeriarpat tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tassa G-44 semifinalimut angutereernikuuvoq. Aamma K-33 semifinalimut angussinnaajunnaarnikuuvoq. Aap, pissutigalugu, suu. IT-79 marloriarluni aamma ajugareernikuugami. Takussavarput taava ippassaq K-33 IT-79-imut ajorsarluni. Suu. Taamaattumik pointigut angummassinnaajunnaarput K-33 semifinalimut. G-44-mi målimiittoq nutaaq. Titu. Titu tikissimavoq. Suu, ullumi. Johan Frederik Zeeb ippassaq Knud Brandt annernermi kingorna peqataasinnaajunnaarami. Ippassaanilu G-44 arsarnera kingumut qivialaassagutsigu arsaaffiup sanimut silissusaa atorluarlugu arsaapput. Taamaattumik pissanganarumaarpoq uani unamminermi qanoq arsariaaseqarumaarnersut, taanna ulluni siuliini arsariaaserisartik atuinnarniarneraat. Suu, pissanganarpoq aamma angutitakkut taakani inuusuttortaasut saamiata tungaani ingerlatsilluartorujussuusarput. Kisianni aamma isersimaqqaartut G-44-mi allannguuteqalaarput. Suu. Tassa. Saakkoraat tamatumuunakkut isersimaqqaartuuvoq takusinnaasara malillugu. Suu, ippassaq Knud Brandtip taarserneqartariaqalernerani målimiittunngortinneqarnikuulluni. Neriuppugut tamanna. Taavalu aamma nummer 24-mi kiatilik G-44-miuni. Taanna allattorsimaffinni. Kerliusimassanerpoq. Ilagiit allattorsimaffiat nutaaq tigunikuusarpoq malillugu taamatut allaqqasoqannginnami. 24 kina. 14. 14. Nummer 14-iusoq takkorluulaaraluaripput. Tassa Peter Frederik Samuelsen. Peter Frederik Samuelsen. Aamma isersimaqqaartinneqarpoq. Ippassaq aamma iserama ajunngivissumik arsarpoq. Ilaana takutitsilluartorujussuuvoq isereernermi kingorna. Suliassat tunniunneqartut kusanartumik tunniuttajoorpai. K-33 maannakkut arsamik ingerlassivoq. Niels Erik Eriksen. Ajunngivissumik T-41 isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq, Qaqalunnguaq Abelsen isertitseriartoralugu. G-44. G-44. 41-mi normoqariarma. Klubbi nutaaq. Allan. Allan Vetterlein maannakkut arsamik ingerlassilluni ilaminik tunisassarsiorpoq. Tommy Christoffersen, tunuata tungaani. Karl Brandt. Tatsi Mathiesen. Nukannguaq Zeeb. Niels Erik Eriksenimut. Ittukusuk. Ittukusuk Isaksen. Ulluni siuliini aamma ajunngivissumik arsartareersoq ajunngivissumik qeqqanoorivoq. Suu ilaana kusanaq. Taannali isertitsingajassutaavoq. Suli taama ulorianartigerpasippoq. Aap. Sakoraat Zeeb. Inissillaqqittorujussuusarami taakani siukkatut arlaatigut arsamik saassussisoqarnerani periarfissamut tassungaqqinnaaq inissittarneq pikkoriffigisoqaavaa. K-33-kkut tungujortuusarnikuugaluaramik suli ukioq manna tungujortuusut takunngilakka. Uani unamminermi qasersunik qalipaatilinnik K-33-miut kiateqarput. Peter Frederik. Peter Frederik Samuelsen. Sakoraat Zeebimut tunniussilluataartorujussuugaluarpoq. Suu. Taamaattorli Allan Veteran eqqusungarsinnarlugu arsaq animmat. Teqeqquaninngaanniit G-44 arsamik aallartitsisuussaaq. Allanimi aasiit suliassaq annertoorujussuaq suliariniarsimarpasippaa. Suu, Lukas Svendsen. Taakku arsamik aallartitsissalluni. Piareerpoq aamma ulluni siuliini Lukas Svendsen ajunngivissumik G-44-mi arsarpoq. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq. Pingajussaat, minutsit tallimat ingerlanerinnaani pingajussaat. Måleriarnissamut periarfissaq. Saakkoraamut tuppoq. Tassa målip saavani paarsat K-33 qaninnerusariaqarpasippai. Suu. Taamatut inissaqartigiinnassappata apeqqutaaleriaannaavoq, apeqqutaaginnaleriaannaavoq qaqugu arsaq K-33 målinut apuukkumaarnersoq. Suu. Aamma malunnarpoq G-44 aallartippoq semifinalimut angutereersimanini. Soqutiginagu. Suu. Soqutiginagu tassa taanna ingerlaaseq ulluni siuliini atoriigartik atorlugu. Suu, aamma pingaaruteqarsinnaasarpoq taamatut ingerlaniarsarineq imatut sipaarniarsaraluni arsarneq tiguniarsarigaanni illuatungaanut saattoortoqarsinnaammat. Aamma aallartinnerminni G-44-kkut arsarluaqattaareerput taavalu aamma qasujaassutsikkut piareersarluarsimasorpassuupput. K-33-minngaanniit Angula Kielsen periarfissarsiorniartoq. G-44-miut arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu arsaq animmat teqeqquaninngaanniit. K-33 arsamik aallartitsissaaq Erni Thielesen taaka piareeriartorpoq. G-44 arsartui tamarluinnangajammik assersuisarfimminniipput maannakkut. Angutitaq Broberg maannakkut Sakoraat Zeebimut. Sakoraat Zeebimut. Nangiallalaaginnarlugu. G-44-kkut ajorsariasaassappata pointigut nalingikkaluarlutik kisianni målitigut siuarsimanerunissaat immaqa taanna qulakkiusaqqavoq semifinalimi. Tassa puljemi ajugaasuunissaat. Suu. Aamma tassami pointigut naligiinnermi unammersuarnermi malittarisassat malillugit Angutitaq Broberg sakkortuullaamik sakanneqarmat G-44 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Unaani eqqartuleruttorlugu unammersuarnermi malittarisassat malillugit pointigut naligiittoqassagaluarpat qiviagassaq siulleq tassa pointeqatigiit akunnerminni unamminerminni qanoq angusaqarsimanerat. Tassa IT-79-imut G-44 ajugaanikuuvoq. Suu. Taamaattumik pointeqatigilissagaluarunik IT-79-imiit inissisimalluarnerusussaallutik. Qulakkeeqqavaat puljeminni siuttuunertik. Suu. Taakkulu unammisassariumaarpaat pulje aappaani normu to-tut inissittut. Tukusuk Isaksen. Arsamik ingerlatsiniarnerani akimmisitsiarneqarpoq Martin Simonsenimit. Niels Eriksen. Qanoq imminut qeqqanoorpaa. G-44-miut ukua illersuisui immaqa tikeraarsimasut inuppassuunngikkaluarlutik taakku. Ila. Akiat tungitsinni tusaanngitsuugassaanngivipput allagartalersuullugu. Tassa ippassarli maluginiagaq taanna. Immaqaana nipitunersatik Qeqertarsuarmi ikaartissimagat. 35. Sakurat Zeeb. Ilummungaatsiaq nalussisarami. Suu, ilaana. Taanna ukiualunni ilisarnaataasa ilagivaat. Illuatungaaniillu maannakkut G-44 arsamik ilummut nalussereersoq. Tukusuk Isaksen. Periarfissarsiorniartoq. Taatsiaq Mathiassenimit arsaarneqarpoq. Siumulli tunniuteriagaa aamma iluatsinneqarani Rafael Simonsen. Arsamik ilummut nalussissalluni. Minik Steffensenimut tunniuppaa. Karl Brandt. Peqataasussaannginnikuugaluarluni tikittariaqalernermi kingorna Titup qanormita uani unamminermi suliassanik naammassissavaa G-44 målimiittuusup. Kisianni tassa målimiittuusartut ilisarnaataat ukiorpaalukasiit unammisartooqataasinnaasarput. Sakurat Zeeb. Siumut tunniussereersoq. Tukusungaasiit ulapivissorpoq. Suu. Sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq dommeri naliliimmat. K-33 arsamik aallartisussanngorpoq. Kunuut, Kunuut. 24 maa kina? 24 maa kina? Saamu. Saamu Lang. G-44 maannakkut arsamik ingerlassaaq siumut Peter Frederik Samuelsenimut arpatassiissinnaq Peter Frederik Samuelsen isertitseriarpoq. Ai, målit napasuat tangialaaginnariarlugu arsaq utersaartoq Niels Erik Eriksen kiumukanneq. Tunniullugu Angutitaq Broberg. Minik Steffensenimit arsaarneqarput, Miniup siumut tunniutaa. Angula Kielsenip angumerinngikkaa G-44 maannakkut suli isertitseriarnissamut periarfissarseqqikkaluarpoq. Periarfissat annertuut tulleriiginnaat. Målimiittuusup Aqissiaq Samsenip asserluaqattaarpai maannalu Salik Simonsen periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugulu kisiannili linjedommeri aalaterivoq utaqqisoqarsimasoq taamaattumik G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Johan Frederik Zeeb. Qatanngutigiit pingasut maannakkut baanimi isersimapput Zeebikkut. Nukannguaq Zeeb. Immikkut eqqaalaarusinnarpoq tassa una unammersuarneq immaqa silami aamma peqquteqaqataalaarluni, silap nillasunnera annertorpaalussuarnik ukioq manna unammersuarnermi nalaatsivoq. Unamminerit tamakkiapajaarlugit taama takusaqattaarpugut ajoraluartumik. Samt piareersarnermi eqqaamaneqarsinnaasut ilagilluagaat taanna nukiit qanoq silap qanoq erissusaanut qanoq ittunik atisaqarnissamut aamma sillimaffigilluarnissaat ilinniutaasariaqassooq. Angutitaq Broberg arsamik aallarussinialeraluartoq K-33-minngaanneersup Karl Brandtip arsaq siulliuffigereeraa. Teqeqquaniit, teqeqquat eqqaaniit G-44 arsamik ilummut naluttuussanngorpoq Saakoraat Zeeb. Ilummungaatsiaraasiit. Nalunniarunarmagu qanillisoqanngilarluunniit. Ungasinniupput. Ila. Angutitaq Broberg Niels-Erik. Assa. Ai. Målit napasuat aappassaa G-44 peqquinnarpaa Peter Frederik Samuelsenip minutserpassuunngitsoq matuma siorna. Målit napasuat peqquinnarnikuuaa tamatumuuna Niels-Erik Eriksenip. Suu. Pinngitsoorani iserniarpat tupinnarpallaassanngilaq. Pitsianngitsuusinnaavoq. K-33 periarfissarsiorniartoq. G-44-miunit arsaarneqarpoq Peter Frederik Samuelsenip. Tunniuppaa Samuel Langemut. Samuel Langep Ittukusuk Isaksenimut. Aqqalunnguaq Abelsen. Nuka Aqqalu Brobergimut. Tassa taanna arsaaffiup sanimut silissusaataa torluartarnera G-44 assut arsamik siumut ingerlatsiniarnermini iluaqutigisaqattaarpaa. Suu. Taamaasillutik aamma tunineqartut illuatungaa matujartorneqalerpat illuanut nuunneratigut tunioraanneq nangeqqissinnaasarami. Nukannguaq Zeeb. Aamma arsartut ataasiakkaat inissisimaffimminnik ilisimaarinnilluartut takuneqarsinnaasarpoq G-44 eqqarsaatigalugit arsaq kaavisinneqaleraangat, arsap tungaanut midtbanep qeqqaniittut taavalu backit qeqqata tungaaniittut parsiaallutik aallertuaannarput. Isuaniittut aamma piareersimasuaannaavittarput. Saakoraat Zeeb maannakkut arsamik ingerlassaaq. Aajuna Peter Frederik Samuelsen. Taamaattorli Karl Brandtimit asserneqarluni. Angutitaq. Angutitaq Broberg. Allan Vetterlein. K-33 banefører maannakkut. Tassa arsamik tigumminngitsut K-33 nikerarpiannginnera. Suu. Taanna arsap siumut ingerlanniarnerani tunisassaarunnermik kinguneqaqattaartarpoq. Midtbanep qeqqani taamatut. Aqissiaq Simonsen. Midtbanep qeqqaniittut immaqa aalleqattaarnerulaarsimasinnaapput isuaniittullu ikiorlugit. Imaluunniit paarlaatilaarlutik illuatungaa ammartinniarsaralugu illuatungaa aallertuusaarluni illuatungaa aamma ammarneqarsinnaasarmat. Minik. Minik Steffensenip tunniutaa maannakkut siumut ingerlanniarneqartoq. Minik Steffensenimut utitsiareersoq Aqissiaq Simonsen. Målimiittuat siumulaannguaq Peter. Tommy Christoffersen. Minik Steffensenimut. Taatsiaamik takutitsilluaqattaarnikuuvoq ullumi aqqusinerup Ilulissani naapillugu tusiappasikkaluarami. Suu. Tassa kissassernerup kingorna ilaatigut ippigisat qaangiuttuussisaramik. Suu. Timilu nilloreeraangat malunnarseqqittarlutik. Suu. Taatsiaq Mathiassen nummer 9-mi kiatsilik K-33-miut arsartuisa ilaat ulluni siuliini marlunni ajunngivissumik arsartarami. Suu. Hjørne. Teqeqquaninngaanniit G-44 arsamik aallartitsissaaq. Luka Svendsen. Tassa K-33-mi Angula Kielsen kisiat siuarsimasortaralugu sinneri tamarmik illersuisarfimminniipput. Angula Kielsenip taanna arsaq angumerinngikkaa sinaanut animmat. G-44 Nukaqqalu Broberg. Arsamik ilummut nalussilaaraluartoq. Angutitaq Broberg. Tunivaa. Anori takkutillattaalaarpoq. Offside. Offside-ertoqarsimavoq. Arsaq inississinnarlugu K-33 maannakkut arsamik aallartitsissalluni piareerpoq Tommy Christoffersen. Aqissiaq Mathiassenimut. Minik Steffensen taavungarugaasiit illuareersimagaluarpoq. Angutitaq Broberg. Sakuratipimut. Sakuratip. Iserteriarsinnaavaa aammalu misilillugu. Joo. Salik Simonsen misiligaluarpoq. Massakkut G-44 malunnarsilaaqqagami arpatassiiniarsaaqattaarneq atuleqqagaa immaqa målerusuttassimaarnerup kingunerisaanik. Imatut arsartut arlallit aqqusaaqqaarnagit. Suu. Ungasinnerulaartumik tunniussaqattaarnerup taakku maannamut atuliallaqqavaat. Minik Steffensen. Karl Brandt. Jens Erik Eriksen. Sakkoranaasiit periarfissortaqallaapput. Aqissiaq Simonsenip arsaq tillullugu anisippaa periarfissangaatsiarsuaq. Joo, clean sheeterpoq måleriarnerpassuarnik ilaa. Aap. Hej! Inissiinnarlugu! Tigiinnarsinnaanngilaq! Immikkoortut siulleq qiteqquppoq. G-44 periarfissarpassuarnik periarfissaqarnikuuvoq. Suli maannamut tassa isertitsisoqanngilaq. Periarfissaq aajuna. Tunisimasinnaagaluarpaa. Kisiannili utaqqisutut inissinngujoorpoq Angula Kielsen. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqarpoq. Arsaq inississinnarlugu Nukannguaq Zeeb arsamik aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq Samuel Lange. Tukusuk. Tukusuk Isaksenimut. Utaqqisutut inissinngujoqqagami taamaattumik tuaviulaaleqqagami G-44-kkut massakkut siumut sukkasuumik saassusseriapilorniarsarineq atulertooqqagamikku arsaq annaaqqajaaneruleqqavaat, taamaattumillu aamma K-33 eqqissisimanik erukannerluni arsamik paarsisinnaaneq massakkut periarfissaqarfigineruleqqallugu. Allan Vetterlein. Minik Steffensenimut. Og K-33. Ud skal nummer 6 og ind med nummer 4. K-33 arsartumik taarsiiniarpoq. Tassa Martin Simonsen kiisalu Aqqa Lynge paarlaatissapput. Samuel Lange maannakkut arsamik ingerlassivoq. Nukannguaq Zeeb. K-33 maannakkut siuaqqangaatsiarlutik assersuimmata G-44 midtbania tunioraannissaminut inissaarutigajaarpoq. Angula Kielsenimut arsaq apuutingajavissoq Samuel Lange. Maannakkut Angula Kielsenilu siulliuniutereersut. Aqissiaq Mathiassenip iluatsinngereeraa soorluuna tusiannera aamma malunnarsiallaqqeqqasoq. Taatsiaq. Taatsiaq Mathiassen. Lukas Svendsen periarfissarsiorpoq. Toqqisinnaalluaraluarpaa, ala. Ittukusuk Isaksen periarfissarsiorpoq. Ikiukkiartortoqannginnami taakani kisimiingaatsiartariaqarluni qeqqanooraluarpaa iliminik tunisaqarani. Tassa sukkasuumik K-33 saassusseriaqattaarpoq, aajunalu iserteriarneqarpoq. Aamma ajunngikkaluarpoq. Saamiata tungaanut tunisassaqaraluarluni. Salik Sibolonsen. Taarsiineq maannakkut pisinnaanngorpoq. Martin Simonsen. Anivoq. Aqqa Lynge iserpoq. Nukannguaq Zeeb maannakkut arsamik ingerlassaaq, tassa minutsit 28-ssaat maannakkut ingerlavoq, suli isertitsisoqanngilaq. Kisianni G-44 marloriarluni måli napasuat eqqortarnikuuaa. Arsaq isinngeqqalaaginnartarpoq centimetererpassuunngitsunik. Angutitaq Broberg maannakkut periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugu. Saakuraat, naakka Peter Frederik Samuelsen. Naakka nummer 41-una isertitsisoq. Tassalu Aqqalunnguaq Abelsen isertitsisoralugu. Isertitsisussaagaminni, G-44 isertitsivoq. K-33-kkut. Angutitap qeqqanoorluartupilorujussuugamiuk. K-33-kkut maannakkut paarlaassapput tassa Salik Sibolonsen Anisussaassooq Kuno Hamikenilu isertinneqarluni. Minik K-33 assersuinera sakkortunerulinngippat una måli aatsaannaq isertoq kingulliunavianngilaq. Joo. Aana Niels Erik Eriksen periarfissarsiorniartoq. K-33-miunit arsaq Tommy Christoffersenimit anisinneqarmat teqeqquaninngaanniit aatsaannaq isertitsisuusup arsaq aallartikkiartorlugu piareeriartorpoq Aqqalunnguaq Abelsen. Tassa tallimanngorpat K-33 suli periarfissaqarpoq. Ai. Nukanguaq Zeeb. Femminngorniunnissamut angunniussinnaanermut. Aap. Tallimanngorpat puljemi etsimi tomilu kingulliullutik tulliullutik inissinnikut femminngorniunnissamut angunniuttussaapput. Illuatungaani aamma taamatut puljemi kingulliullutik tulliullutik unammisut. Inissittut femminngorniunnissamut aamma angunniukkumaarput. Aqagu freertussaapput suli. Taamaallaat unammineq ataaseq aqagu pisussaavoq T-41 B-67. Akornanni pisussaq angalaniarnikkut kinguaattoortoqarnikuunera pissutigalugu aqagu ulloq qasuersaarfiliit sinneri qasuersaartut T-41 B-67-ilu nalunaaqutaq ataatsimut unammissapput. Suu. Lukas Svendsen. Sakoratsip-imut taanna isumagisassanngortiinnarpaa. Ara. K-33 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Allan Vetterlein. Tommy Christoffersenimut. Allan Vetterleinimut uterteqqillugu. Tommy Christoffersen. Kisianni tassa arsaaffiup qeqqani midtbanemi nikeraartuunikaallammata tassanngaanniit siumut ingerlateqqinniarnera Miniup unikaallappoq. Arparujussuartarnera unikaallakkaangat K-33 assorujuk malunniuttarpoq. Aamma kampit pingasut, ullut pingasut ingerlaneranni taamarujoq arpattaqattaarnermi qasuniaraanni tupinnarpallaassanngimmat. Suu. Tassa nummer 2-mi kiatili K-33-miuni Minik Steffensen ulluni siuliini inissarujussuarmik immersuilluarnikuugami. Periarfissaq. Aanalu. Ala. Taatsiaq Mathisen. Akan periarfissarsillualeraluarpoq. Jan Frederik Zeeb. Arsaq inississinnarlugu maannakkut. Målip saavaniit aallartitsissalluni piareerpoq. Samuel Langemut tunniullugu. Tunniusserialeraluarneq Erni Thielesenip akornuserluarpaa. Tassa isertitseriarnissamut periarfissarsiniassagunik Tunioraanneq atornerusariaqassavaat K-33-miut sivisuallaamik inuup ataatsip arsaq ingerlannialeraangagu ingerlatiinnavik G-44 assersuisuini akunnersorneqartarami. Aamma taamatut ataasiakkaarluni ingerlatsiniaqattaarnermi nukipparuinnaat tuinarnerusarpoq. Taama arsaaffigitsigalutik intoorsinnaapput imaluunniit overlappikkut tamakku arlaatigut atorlugit. Tunioraannernik ingerlatsillutik ammaaniarsarisinnaapput. Minutsit sikkanillit qaangiuppata. Immikkoortut siulliit naammassineqassasoq tassa uanga takusinnaasara malillugu maannakkut. K-33-kkut nukimikkut soorlu qasunga naanerulernerat malunnalaartoq. Taavalu aamma unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit G-44 suli paarlatsissamaatsit akornanni isumalluutissaqarluarpoq. Ilaana, suu. Isumalluutaasut maannamut isersimasut qasuersaartilaarneq. Ukua inuusuttaat qasugallartussaagunanngillat. Suu. Ukua immaqa misilittagartunerumaat ilaatigut immaqa ulluunut tullernut. Tassuuna pulje kinguaattoorfiunngilaq G-44-kkut K-33-llu pulje peqataaffigisaat. Taamaattumik aqagu arsaattussaanngillat, taamaattumik aamma taanna arsartut immaqa iluarissaqaat ullut pingasut tulleriit ilungersuareerlutik. Suu, ilaa. Sakuatsiip siumut Lukas Svendsenimut, Lukas Svendsenip siumoriagaa Aqissiaq Simonsenip K-33 målimiittuata siulliuffigivaa. Taama immaqa uagut malugisanngisatsinnik taamanna unammersuarnerni aporaaffiulaartoqarsimagaangat nukkilineerarparujuit timimut pisinnaasarput nissuni nillornikkut ilualligaatsiarsinnaasut taamaattumik aqagu qasuersaarnermi tamakkua suliarineqalaarsinnaakuttoorput aqagu angumut piareersarluni. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat G-44. Sinaaniit ilummut nalutsereersoq Ittukusuk Isaksen. Unamminerni siuliini G-44 arsamik ingerlatsigaangami saamiata tungaatigut Angutitaq Brobergip nalaatigut ingerlatseqattaartupilerujussuaq ullumikkut. Talerpiata tungaatigut Niels-Erik Eriksenip nalaatigut arsaq Ittukusuk Niels-Erik Eriksenillu nalaatigut taanna arsamik ingerlatsiniarnerat ullumikkut ingerlaarneruvoq. Suu, aamma Luka Svendsenimit ila, aap, saamiata tungaaniikannernerusarnikuugami taavalu maannakkut isersimanngitsoq inuusuttunnguaq ataaseq. Taakani pingasuuleraangamik inuusuttoqatigiillutik tunioraanneq sukkasuumik ataasiaannarmik arsaattoqattaarlugu ingerlatilertaramikku G-44-kkut tassa taanna ullumikkut soorlu isersimanngitsoq ataaseq maluginiarlugu. Taakani saamiata tungaanni inissisimasartoq. Suu tassa Lars Ole Olsen, nummer 27 kiatilik ulluni siuliini ajunngivissumik aamma arsaqattaartoq. Kisianni aamma tassa taamaalilluni unammersuarnerit ingerlaneranni iligiit isersimaqatigiit katitigaanerat sorleq iluarnerusinnaanersoq misileqarneqarsinnaavoq ullumikkut isersimaqatigiit allaanerulaat G-44 misilippai allannguerujussuanngikkaluarlutik. Suu. Arsaattunilli amerlanngikkaluanik taarsiineq aamma taamaasilluni aamma malunniuppoq taakali Lukas Svendsen arsamik siumut sukkasuumik aallarussivoq Sakuatsiipput tunniuteriakkani iluatsinngitsooreersoq nammineerluni isertippaa Lukas Svendsen. Eqqaaqqammiusaruttorit saamiata tungaatigut. Aap. Taamaaliallakkami iserpoq. Tassa Aamma imaassinnaavoq K-33 una talerpiata tungaatigoorniarneq atorneqangaatsiareermat saamiata tungaata taanna sillimaffigiunnaamimmassuk isertitsinermik kinguneqarpoq. Taamaalilluni tassa minutsit 39-ssaat ingerlasoq G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq marloraarpoq. Isertitsiut tassaapput Aqqalunnguaq Abelsen aamma Lukas Svendsen. Martin, Rafael Simonsen. Aap. Katsiaq Mathiassen. Rafael Simonsen. Sinaaniit G-44 arsamik ilummut nalitsiussanngorpoq. Taakku Ittukusuk Isaksen piareeriartorpoq. Utaqqivoq. Taamaattumik K-33 arsamik aallartissanngortinneqassaaq maanna minutsit tallimaannanngortut muminnissaq sioqqullugu arsaannissamut piffissaliunneqartumi. Minik. Allan. Karl. Ullumikkut unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittussaavoq. Tassani unammissapput. Tassani unammissapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq Angula Kielsen periarfissarsiorniartoq Samuel Langemit arsaq anisinneqarmat teqeqquaniit K-33 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Tassa Nagdlunguakkut ullumikkut pingajussaat arsassapput B-67-ikkut aappassaat. Ai, ala. Målit toraarluaraluarpai. K-33-minngaanneersup Erni Thielesenip. Aamma teqeqquaninngaanniit. K-33 arsamik aallartitsereerluni maannakkut. Aqqa Lynge. Allan Vetterlein. Aamma Aqqalunnguaq Abelsen G-44-mi motoritut tungujortoq inissisimasaqarpasittarpoq soorlu. Aap. Imatut immaqa arsamik attuerujussuanngikkaluarluni ataasiakkullammik, soorlu G-44 arsanik kisippagu arlaannut taava ornigutipalluttartuuvoq. Malunnarpoq, tassami taamatut taakajuttarpaat motori. Aap. Soorlu sukkulluunniit periarfissaajuaannarsinnaasoq tunineqarnissamik. Imaluunniit taamatut arpalluarnermigut akeqqani aamma kisissinnaasarpai. Lukas Svendsen G-44-miuni taarserneqartussanngorpoq. Isertinneqassalluni ullumikkut Kai nummer 19-imik Martinsen. Kiisaartoq. Kai Peter Martinsen. Aamma ulluni tulliuttuni Lukas Svendsen isumalluutaangaatsiartussaagami. Aamma tupinnarpallaanngilaq taamatut immikkoortumi siullerup ingerlaannarnerani taarsiineq. Aamma iligiittut isumatusaarneruvoq. Aalukkaani immaqa annilaarsimasoq nukkilisima. Aap. Aamma isumatusaarneruvoq aap, unamminerit pingaarutillit tullinnguuppaat semifinali. Tassanngaannillu unamminerup unernera pereerpat ujaminnanniunnermut aamma pinngitsooratik finalimut imaluunniit trinngorniunnermut ingerlaqqittussanngoreqqapput. G-44-miut. Suu. Angutitaq Broberg maannakkut arsamik ingerlassivoq. Saako Atsipimut, Niels Erik Eriksenimut. Minutsimik ataatsimik sivitsuisoqarnikuuvoq muminnissaq sioqqullugu arsaattoqarnerani. Taarserniagaat, ippigisaqarneragaat oqilagaarami. Maqani isertitseqqaalaarusussimasoq. Suu. Maannakkut taarsiineq pisinnaanngorpoq. Lukas Svendsen aniartorpoq. Sila maannakkut siallerunnaarpaluttoq soorlu. Suu. Kisianni qaangiuttarlunilu, takkuteqqeriasaartarlunilu. Silassaq malillugu taama sialuttaqartigisussaanngikkaluarami. Silu taarsiineq maanna pivoq. Kai Peter Martinsen, nummer 19, kiatilik iserpoq. Lukas Svendsen, nummer 23, kiatilik taarserlugu. Kai Peter Martinsen iseqqammerpoq. Frispark. Aap. G-44-mut. Dommeri. Immaqa isimmitsineq kingulleq. Suu. Muminnissaq sioqqullugu. Nalunaaqutaq qiviareeruniuk dommeri siggarumaarpoq. Una qeqqanoorunaq naammassippat. Uha, Angutitaq Broberg. Isertitseraluarpoq. Una teqeqquani aallartitsineq kingulleq kingulliussagunavissoq pereerpat muminneq nalunaarlugu dommeri siggarumaarpoq. Taaka siggartaanni oqummiutereerpaa. Tassalu muminnissaq sioqqullugu arsaannerat taamaasilluni naammassivoq. Minutsit 45 kingulliit aallartitsinnagit oqaloqatigiinneq pereerpat arsaaffimminngaanniit, Ilulissat Arsaaffiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat.